Mirad, ya sé que ha pasado una semana desde que salió este bombazo, pero tenía que anunciarlo en el canal. Y es que ya sabéis de lo que voy a hablar en este vídeo, ya sea por el título o la miniatura, porque lo que ha pasado ha sido tan tocho dentro de la industria de los videojuegos que no podía ser de otra manera. Así que antes de empezar, suscribiros si no lo estáis, dale a la campanita de notificaciones, seguidme en mis redes sociales y podéis ver los otros vídeos que tengo subidos en el canal, los vídeos y los shorts, los tenéis todos en la descripción. Pero sin más rollos, empezamos. Bueno, como seguramente sabréis porque lo visteis en su momento, porque esta noticia salió el martes de la semana pasada, hace 8 días, Microsoft ha anunciado la adquisición de nada más ni nada menos que de la compañía Activision Blizzard. Todavía tienen que dar luz verde al acuerdo y más adelante en el vídeo os diré cuándo se podría cerrar al 100%. Pero sin duda este ha sido uno de los movimientos más grandes, más importantes y más masivos de la historia de los videojuegos. Pero recalco desde el principio que la compra como tal todavía no se ha efectuado. Para quien no lo sepa, Activision Blizzard está enfrentándose actualmente a un montón de demandas lanzadas por ex trabajadoras de la propia compañía. Denuncias por acoso laboral, acoso sexual, ataques discriminatorios y agresiones por parte de trabajadores u ejecutivos varones pertenecientes a la misma. Activision Blizzard ha negado estas acusaciones, obviamente, pero en los últimos meses ha habido una cantidad de despidos y marchas de trabajadores de la compañía abismal. Y no creo que eso esté pasando únicamente por temas laborales. Así que tiene que haber algo más. Pero a falta de que haya un juicio y que un juez dictamine el caso como tal, esto me parece una puta vergüenza. No puedo ser más claro. Pero sé que este no es el tema del vídeo, así que cuando quiera hablar de la situación de Activision Blizzard, y si me lo pedís en los comentarios, obviamente, lo haré en otro vídeo, encantado. Pero quería ponernos en contexto la situación de la empresa a día de hoy, y para que sepáis cómo va a influir su adquisición por parte de Microsoft, tanto para la propia Activision Blizzard, para Microsoft y para la industria de los videojuegos en general. Pero bueno, volviendo al tema de la compra en sí, el Wall Street Journal ha confirmado que Microsoft va a efectuar la adquisición de Activision Blizzard por un total de 68,7 billones de dólares o 68.700 millones de dólares, como queráis decirlo. Una burrada y un movimiento histórico en toda regla. Esta adquisición convertirá a Microsoft en la tercera empresa o compañía más grande de la industria de los videojuegos por detrás de Tencent y Sony. Hay que recordar que en 2020 Microsoft ya anunció la adquisición de ZeniMax Media por 7,5 billones de dólares y por entonces fue considerado uno de los mayores movimientos de la historia de los videojuegos. Pero ha quedado totalmente eclipsada por la adquisición de Activision Blizzard y no solo por el tema económico, sino por lo que va a influir, como he dicho, en la industria de los videojuegos. Vale, vamos ahora con una de las cuestiones más importantes. ¿Cuándo se podría cerrar el acuerdo? Resulta que se ha filtrado un correo electrónico mandado por Bobby Kotick, el presidente actual de Activision Blizzard, a todos sus trabajadores afirmándoles que él espera que el acuerdo no se cierre hasta que termine el año fiscal 2023 de Activision Blizzard. Dicho año fiscal termina el 30 de junio de 2023, lo que significa que el acuerdo podría cerrarse ese mismo día o antes. Mientras tanto, Activision Blizzard seguirá siendo una compañía independiente hasta que se dé luz verde a la compra. Otro tema importante es ¿qué pasará con Bobby Kotick tras el acuerdo? Esto es importante porque está siendo el cabeza de turco de todas las demandas, de todas las protestas que ha habido en contra de la compañía, porque muchas de ellas han ido en contra suya, básicamente. Y lo único oficial sobre esto es que Microsoft publicó un comunicado donde confirmaban el mantenimiento de Bobby Kotick como presidente de Activision Blizzard, al menos hasta que se cerrase el acuerdo. Porque parece ser que una de las condiciones que puso Microsoft para adquirir Activision Blizzard fue la marcha de Bobby Kotick como presidente de la compañía. El plan de Microsoft es hacer que cuando Bobby Kotick deje su cargo como presidente de Activision, transfiera sus poderes a Phil Spencer, jefe de Xbox y del departamento de videojuegos de Microsoft. Así que podemos decir que a Bobby Kotick le queda meses o un año y pico para dejar de ser presidente de Activision Blizzard. Ahora bien, la adquisición de Activision Blizzard por parte de Microsoft obviamente incluye todas las franquicias, todas las IPs que tiene Activision en su poder, que son unas cuantas. Más adelante en el vídeo os enumeraré y enunciaré todas las compañías y todas las IPs y franquicias que han conseguido con esta adquisición. Vais a flipar. Y ahora pasamos a uno de los temas más difíciles que tiene que tratar Microsoft con esta compra, y es
decidir qué hacer con las franquicias o IPs de Activision. Básicamente, ¿van a hacer que todas sean exclusivas para Xbox o Xbox y PC? ¿O van a seguir incluyendo a PlayStation o Nintendo? Con respecto a esto, según Bloomberg, Microsoft tiene la intención de seguir lanzando parte del catálogo en otras plataformas, incluidas la PS5 y la PS4. Sin embargo, el resto del catálogo lo harán exclusivo al 100% para Xbox. Lo que pasa es que todavía es muy pronto para decidir qué franquicias o IPs van a ser exclusivas para Xbox o van a ser multiplataforma. Pero realmente ya han confirmado el plan con una de las franquicias que tienen ahora en su poder, así que atentos. En resumen, Microsoft quiere emplear el mismo enfoque que utilizó cuando compraron ZeniMax Media, donde aplicaron el plan de seguir lanzando juegos en otras plataformas siempre y cuando les interesara. Y por otra parte, crear nuevas IPs como el Starfield, que es de Bethesda y que va a ser exclusivo para Xbox. Así que digamos que sería un enfoque 50-50 más o menos. Así que esto habrá que saberlo sobre la marcha. Otro tema importante del que hablar es la situación del Xbox Game Pass con la adquisición. Gracias a la compra, el servicio va a recibir una cantidad importante de juegos por parte de Activision Blizzard. A día de hoy, el Game Pass tiene más de 25 millones de suscriptores, una cifra que seguirá subiendo con la adquisición de Activision Blizzard y la inclusión de juegos de franquicias tan importantes que más adelante mencionaré. La duda entonces es cuándo empezarán a añadirlos, y resulta que se está especulando que podrían empezar a añadirlos este mismo año antes de que se cierre el acuerdo. Así que cuando eso pase ya os informaré de cuántos suscriptores habrá conseguido el Game Pass, porque serán un montón. Antes de mostraros todas las compañías y las franquicias que va a obtener Microsoft con esta compra, voy a tocar algunas noticias derivadas de este bombazo que han salido en las últimas horas o en los últimos días, que creo que son importantes de destacar. Pero de forma rapidita, no os preocupéis. Primera noticia. Según Bloomberg, Bobby Kotick no quería ni llegar a un acuerdo con Microsoft porque quería esperar a que otra compañía le lanzase una oferta mayor. De hecho, se ha confirmado que se acercó a la propia Facebook o Meta, como lo queráis llamar, para que intentasen superar la oferta de Microsoft y así adquirir Activision Blizzard antes que ellos. También se acercó a otras empresas, pero no se han revelado cuáles fueron. En todo caso, ni Facebook ni las otras compañías se interesaron en adquirir Activision Blizzard, así que Microsoft fue la única que impuso una oferta sobre la mesa y Bobby Kotick tuvo que aguantar, echarse para atrás y aceptar la oferta. Yo creo que Bobby Kotick mantuvo conversaciones con otras compañías porque quería buscar una que no incluyera dentro de sus condiciones para adquirir Activision Blizzard el hecho de que él dejara el cargo como presidente de Activision. En resumen, quería agarrarse al cargo, pero como nadie ha querido poner más pasta, ha tenido que joderse. Segunda noticia. Según el Wall Street Journal, Bobby Kotick sugirió a los otros ejecutivos de Activision Blizzard comprar los medios especializados en videojuegos Kotaku y PC Gamer. Esto iba a ser una respuesta a toda la corriente negativista que se había formado por culpa de todas las acusaciones, de todas las demandas y protestas por parte de los trabajadores de Activision Blizzard contra la propia empresa, y con el objetivo también de crear un nuevo ciclo de noticias alrededor de la misma. Activision Blizzard ha negado estas informaciones del Wall Street Journal, pero el propio Bobby Kotick no ha dicho nada al respecto, así que este tema está un poquito en el aire. Tercera noticia. La adquisición de Activision Blizzard por parte de Microsoft ha traído consecuencias económicas para Sony. Y es que solamente al pasar una hora tras el anuncio de la adquisición, las acciones de Sony bajaron más de un 10% en la bolsa de Tokio, y a las 24 horas del anuncio cerró con una pérdida del 12,78%, la mayor caída de valor de las acciones de Sony desde octubre de 2008. Por otro lado, en la bolsa de Nueva York, las acciones de Sony bajaron un 10% o más en el primer día. Tras este bajón puntual, los analistas financieros creen que Sony está obligada a responder a este movimiento de Microsoft, ya que creen que si Microsoft decide hacer que las IPs que consiguen de Activision Blizzard sean exclusivas para Xbox, la cifra de ventas bajaría potencialmente y eso ayudaría a Microsoft a cerrar la brecha de venta de consolas que hay entre ellos y Sony. Por otro lado, las acciones de desarrolladoras como Square Enix, Capcom y Konami subieron un 5% tras este anuncio, mientras que las de Ubisoft subieron un 11%. Como veis, la adquisición de Activision Blizzard por parte de Microsoft no solo afecta a las compañías implicadas, sino que también puede provocar un riesgo económico bastante notorio en las compañías rivales, o beneficios en los casos de Ubisoft, Konami y compañía que han invertido en la propia Microsoft. Cuarta noticia. Según lo ha confirmado Activision Blizzard en una presentación ante la Comisión de Valores de Estados Unidos, si Bobby Kotick es cesado como presidente de Activision 12 meses después de la
convalidación del acuerdo, él mismo recibirá una compensación económica de 293 millones de dólares por ser despedido sin una buena razón. Y teniendo en cuenta de que el acuerdo no se va a cerrar hasta máximo el 30 de junio de 2023, yo creo que Bobby Kotick va a recibir esa compensación sí o sí, porque no creo que Microsoft quiera esperar un año entero para poder cesarle cuando sus funciones van a pasar a Phil Spencer. Pero manda huevos que vaya a recibir ese dineral con todo lo que se ha formado, también os lo digo. Quinta y última noticia. Un representante de Sony ha confirmado en el Wall Street Journal que desde la empresa esperan que Microsoft cumpla con todos los acuerdos contractuales que tiene PlayStation o Sony con los juegos o las franquicias que tiene Activision Blizzard en su poder y que van a pasar a Microsoft. Y por otra parte, también ha pedido a Microsoft que las franquicias o los juegos que sean multiplataforma ahora mismo, que lo sigan siendo. Bueno, de ese tema ya os he hablado previamente sobre el plan que tiene Microsoft con sus nuevas franquicias, y es que de hecho el propio Phil Spencer ha confirmado que no van a quitar a los usuarios de PlayStation o a las plataformas de PlayStation la posibilidad de jugar a juegos que ahora mismo son multiplataforma, así que yo creo que los usuarios de PlayStation pueden quedarse tranquilos, al menos por ahora. Ahora voy a enseñaros una imagen con todas las compañías que ha conseguido Microsoft a lo largo de su historia y las incluidas como parte de esa adquisición. Como podéis ver en esta imagen, en la parte inferior tenéis las compañías subsidiarias de Activision como Treyarch, Blizzard Entertainment o Infinity Ward. Así que ya habéis podido ver gráficamente que esto va a ser una locura. Varias de estas compañías las conoceréis seguramente por haber desarrollado juegos o franquicias populares en todo el mundo. Es más, ahora voy a anunciar todas las franquicias o IPs más importantes que va a conseguir Microsoft con esta compra. Y si habéis flipado con el tema de las compañías, lo de las IPs es tremendo. En primer lugar tenemos la franquicia de Tony Hawk's Pro Skater, la más conocida en cuanto a videojuegos de skate, a pesar de que en 2020 se lanzó el remake de los dos primeros juegos para PlayStation 4, Xbox One y creo que también para PC. Pero con la adquisición de Microsoft yo creo que pueden trabajar en una nueva entrega perfectamente. Y ahora vamos con dos franquicias que en sus orígenes eran exclusivas para PlayStation, y son las de Crash Bandicoot y Spyro el Dragón. De hecho es que ambas franquicias han recorrido caminos muy paralelos, porque como os he dicho fueron primero exclusivas para PlayStation, lanzaron los primeros juegos en PlayStation 1, pero cuando fueron adquiridas por Activision pasaron a ser franquicias multiplataforma, y seguramente con esta adquisición Microsoft querrá aprovecharlas lo máximo posible. Ahora pasamos a StarCraft, la franquicia de juegos de estrategia en tiempo real de ciencia ficción que actualmente se encuentra en estado de hibernación, por lo que tras la adquisición por parte de Microsoft pueden revivirla de cualquier manera. Hay que destacar también que Microsoft no solamente va a conseguir desarrolladoras que trabajen en juegos para consolas o PC, sino también compañías que trabajen en juegos para móviles. Por lo tanto, se va a hacer cargo ahora de franquicias como el Candy Crush, el Babel Witch, el Farm Heroes, el Diamond Diaries y el Pet Rescue, y todas son máquinas de hacer dinero, así que Microsoft querrá exprimirlas hasta la saciedad. Y ahora entramos en las 5 IPs más importantes que va a adquirir Microsoft de Activision Blizzard. En quinto lugar tenemos el Hearthstone, un juego de cartas digital gratuito que formaba parte de la franquicia de World of Warcraft, que ha tenido mucho éxito entre los fans y la crítica. De hecho, es uno de los juegos más populares de los eSports. Por ahora el Hearthstone se puede jugar solamente en PC y dispositivos móviles, así que tras la adquisición por parte de Microsoft pueden trabajar en una versión para consolas. Ya veremos entonces si será una de las IPs exclusivas para Xbox o no. En cuarto lugar tenemos Overwatch, la franquicia shooter de héroes que en su momento compitió y duramente contra el Fortnite, pero en la primera entrega sufrió bastantes cambios que propiciaron la marcha de muchos jugadores a Fortnite o a otros Battle Royale. Actualmente Activision está trabajando en una segunda entrega, así que la adquisición podría ser clave para recuperar esa base de fans que perdieron hace un tiempo. En tercer lugar tenemos Diablo, la popular franquicia de acción RPG ambientada en un mundo oscuro de fantasía. Esta franquicia es una de las más activas del catálogo de Activision Blizzard. Es que Blizzard está desarrollando tanto el Diablo 4 para consolas y PC y el Diablo Immortal para dispositivos móviles. En este caso, la compra de Activision Blizzard por parte de Microsoft podría hacer que el Xbox Game Pass ganase más suscriptores con la adición de juegos como el Diablo 2 y el Diablo 3, e incluso se añaden el Diablo 4 en su primer día de lanzamiento al servicio. Por ahora se desconoce cuándo se va a lanzar el Diablo 4, así que cuando se confirme os lo anunciaré. En segundo lugar tenemos el World of Warcraft. A ver, no sé qué queréis que diga sobre esta franquicia,
que no sepáis, ya que se trata de una de las franquicias MMORPG más exitosas y populares de todos los tiempos, pero la saga lleva varios años estancada si quitamos de la ecuación al Hearthstone, así que con la adquisición por parte de Microsoft pues seguramente revivan la franquicia de alguna manera, crean alguna versión para consolas de una de las entregas anteriores del World of Warcraft o una nueva directamente, así ampliar un poco más el fandom de la franquicia como tal y no solamente reducirlo al fandom que hay en PC, sino también meterlo en la Xbox, porque me da a mí la sensación de que el World of Warcraft va a ser una franquicia exclusiva para Xbox, fíjate. Y para terminar, en primer lugar, como todos estáis esperando o imaginando, se encuentra la franquicia Call of Duty. Sin duda, esta es la adquisición más importante de todas y tampoco voy a perder el tiempo explicando el porqué. Solo hay que conocer la popularidad que tiene la saga en todo el mundo y la rentabilidad económica que le ha dado Activision hasta el día de hoy. Es que a día de hoy la saga Call of Duty ha vendido un total de 400 millones de copias en todas las plataformas desde su primera entrega. Este caso va a ser vital tanto para Microsoft como para Xbox, porque en cuanto empiecen a añadir las entregas de Call of Duty al Xbox Game Pass, eso va a ser una locura, porque seguramente la gente que quiera suscribirse al Game Pass solamente por los juegos de Call of Duty pues tendrán que dejar de lado la experiencia de jugarlo en una PlayStation, porque los juegos del Game Pass los puedo jugar tanto en una Xbox como en el ordenador. Así que sin duda va a ser una franquicia clave en todo esto. Y bien, ¿recordáis cuando os he dicho que Microsoft ha confirmado el destino de una de las franquicias más importantes que va a adquirir con este acuerdo? Pues resulta que ha confirmado el destino de la franquicia Call of Duty a partir de ahora. Muchos usuarios de PlayStation se han sentido preocupados con esta noticia, bastante normal la verdad, por el temor de ver a una franquicia como Call of Duty ser una franquicia exclusiva para Xbox. Pero ya os digo una cosa, fans de Call of Duty que lo juegan en PlayStation, podéis quedaros tranquilos, porque el mismo Phil Spencer ha confirmado en su cuenta de Twitter que tanto Microsoft como Sony siguen interesados por ahora en mantener Call of Duty como una franquicia multiplataforma. Por lo tanto, a día de hoy podemos seguir diciendo que Call of Duty es una franquicia tanto para Xbox como para PlayStation, que esto puede cambiar en cualquier momento si a Microsoft le apetece, pero yo personalmente no creo que vayan a convertirla en una franquicia exclusiva para Xbox en ningún momento, porque no son tontos y saben que el fandom grande de Call of Duty se encuentra en PlayStation, o al menos donde más se juega, y yo creo que no querrán perder ni dinero ni una base de fans tan grande por solamente tenerla exclusivamente para Xbox. Que sí, que si la hicieran exclusiva pues ganarían mucho en venta de consolas, en suscripciones del Game Pass y en beneficios totales, ¿no? En cuanto a ventas físicas y digitales de los juegos en sí, porque al final le quitas una baza muy fuerte a la competencia, que es PlayStation en este caso. Pero creo que en comparación a lo que podrían ganar si la mantuviesen como una franquicia multiplataforma, yo creo que habría una diferencia bastante grande. Así que yo creo que les conviene mantener un acuerdo con PlayStation, con la competencia, para así lanzarlas en PlayStation 4, en PlayStation 5 y así poder ganar más dinero también. Que como digo, esto puede cambiar en cualquier momento, pero por ahora Call of Duty se queda en Xbox, pero también en PlayStation. Así que nada, friqueros y friqueras, hasta aquí este vídeo hablando sobre el bombazo del año, y eso que estamos todavía en el mes de enero, o sea que todavía queda año para largo para que salga algo más, pero como he dicho al principio, lo tienen muy difícil. Por supuesto, cuando se lancen más noticias sobre esta adquisición, os anunciaré en un short o en un nuevo vídeo, como corresponda. Yo particularmente me alegro mucho de este movimiento. Y eso, que soy un jugador de PlayStation 4 y algunas veces de PC. Y sin duda esto me puede incentivar de sobremanera para comprarme una Xbox Series X o S, cual sea, o suscribirme al Xbox Game Pass, porque ojito lo que se puede venir. Porque al final, como fan de los videojuegos, pues yo no me quedo con ninguna consola en particular, sino que disfruto o intento disfrutar de todas si las tengo, por supuesto. Me podéis llamar chaqueteros si queréis, no pasa nada, pero es que en mi caso es así. De todas maneras, sé que Sony va a contraatacar de alguna manera a este movimiento de Microsoft. No sé cómo lo va a hacer, si comprando otras desarrolladoras como lo ha hecho últimamente. Es más, tengo la teoría de que Sony está interesada en comprar Square Enix. No me preguntéis por qué, pero como estoy viendo que las relaciones entre Square Enix y Sony son bastante fuertes y bastante cercanas últimamente, me da a pensar de que podría ser su próxima adquisición. Sería una adquisición importante, pero obviamente no sería lo suficientemente grande como para opacar este movimiento masivo de Microsoft, que es tochísimo. En fin, decidme en los comentarios qué opináis sobre la noticia como tal, qué es lo que puede conllevar para la industria de los videojuegos, cuáles podrían ser sus planes para las IPs o franquicias que van a adquirir por parte de Activision,
si creéis que la guerra de consolas ha terminado por algún casual, o si creéis que Sony va a contraatacar sí o sí. Todo eso me lo dejáis en los comentarios, que os leo. Espero que os haya gustado este vídeo. Si ha sido así, dejad un buen like, suscribiros si no lo estáis, activad la campanita de notificaciones, seguidme en mis redes sociales y podéis acceder a los otros vídeos, shorts y listas de reproducción que tengo subidas en el canal desde la descripción. Muchísimas gracias por vuestro apoyo como siempre. Nos veremos en el próximo short o en el próximo vídeo. Gracias por todo, nos vemos en la próxima. Cuidaros. Hasta la próxima.